Nafu. Lespeki, prisiri, odi. Di 3 de wroko neti, 22 fu maart 2017, STVS Nyunsu taki so. Ministri Ferdinand Welzijn fu Handel en Industrie, Baiseri nanga Miri Oso tapu ala import fu meti nanga ala den tra sortu meti sani, worst, vleespastei nanga den sortu sani dati, di e kmopo na Brasyon kon na ini Sranan. Syusyusyu e ferteri, a no syusyusyu di birti e gi, na dangra syusyusyu di e waka leki wan busi bron na dorosei kondre, tra kondre srefi tapu, puru meti na Brasyon kondre. Brasyon na moro tof kondre te a doro fu seri meti ini heri grontapu. Redi meti fu ferstan, kaw meti. Ala di a no kon na krin, dati wani taki bewijs no de, fiat no de, visum no de fu sori taki a meti dangra, a meti tyubu, soleki fa wi e kari en dya tyobo meti. Ma nyan sani a wan sani fu no lasi ai na en tapu. Dati meki fu dringi dresi wakti siki, ministri Welzijn tapu a seni kon import fu meti kmopo na Brasyon kon na ini Sranan. Moro srefi a ministeri ya e go panya wan lijst fu sani di yu no mag nyan, di no mag kmopo na Brasyon kon na ini Sranan. No bribi lei, no bribi tru. Suma ben go sribi esde neti nanga a denki taki EBS directeur Rabin Permesser syubu kmopo na EBS tide mamanten, en mofo fadon opo leki a e kisi freifrei, bika Rabin Permesser sidon baka na directeur sturu. A so Desi Bouterse, presidenti fu Sranan, seni piki baka di wan spesrutu bijzondere algemene ledenvergadering van aandeelhouders ben hori. Dan dati no sari, bika syatu na en baka, dan ala den man, ala den RVC-leden di poti Rabin Permesser na udubaki, densrefi fadon na a srefi olo di den diki gi Rabin Permesser, bika ala den RVC-leden di tyari en go na talmenti abi fu kmopo. Moro srefi Andoyo Rusland, di ben de ministri, a ben de president-commissaris kba fu EBS 2012 ten, ensrefi drai go baka a tapu a sturu dati. Wrokoman orga kisi piki fu den afersi disi, den tan wakti, bika wrokoman orga na ondrotiri fu Steve Geerlings no ben agri furu nanga Permesser leki directeur, ma Patrick Peneu ben puru Permesser leki driko satra di psa. Openbaar Ministerie, OM wi e kari en na syatu ini ala dei libi, na basi fu krutubasi afersi. Na Hollandse tongo, Openbaar Ministerie is heer en meester in het strafproces. A so Harish Monorath, ini a deken fu Orde van Advocaten e piki. Leki afkati, leki bradi ede sabiman ini den afersi disi, Harish Monorath no e taki leki wan skoropikin, bika en na afkati, bradi ede afkati. Dati meki a no e koti luku taki o sa si, o sa no si, ma a e geme taki a no ben fiti, a no ben fiti taki ministri fu skowtu afersi, Jennifer van Dijk Silos, ben wroko a fasi di a wroko nanga den krutubasi nanga tra sma di e tyari go na trawan a fesi krutu. A so Harish Monorath ben koti a odo taki Openbaar Ministerie is heer en meester in het strafproces. Na Openbaar Ministerie, OM, Gran Fiskari, abi a anu e drai a tiki na ini krutu afersi. Na Motkreek na Kawna sma di ben diki drape go feni libisma bonyo, tyin prapi nanga libisma bonyo nanga tra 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 frofrofro sani. Dati meki a denki de taki na wan presi pe den ingi di go na wi fesi, heri ten, ben beri den sma wan lespeki kulturu fasi. GMD go stotu nanga den sani disi na Mud Creek, januari fu a yari disi, di den diki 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 suku suku veldonderzoek. Baka dati da kulturu afersi, den srefi go luku, den feni den broko prapi nanga den tra broko broko sani, ma moro srefi den go feni dede libisma bonyo. Dati meki na wan prenspari sani fu sabi, bika a e sori taki bifo Columbus srefi kon dya, dan wi afo nanga trotro, den bigiwan di go na wi fesi omeni ondro yari, ben libi dya soleki fa a fiti wan lespeki libi makandra fu beri yu dede nanga sari nanga lobi. Grantangi di teki ten nanga muiti fu sidon arki STVS Nyunsu, tamara neti a srefi yuru, poti sturu fu sidon arki, fu solanga psa wan prisiri neti moro fara. Meki mi yere soso bun nyunsu fu yu, kon neti, tan bun.